Nærri 50 starfsmönnum útgerðar og fiskvinnslufyrirtækisins Stakkavíkur í Grindavík hefur verið sagt upp. Eigandi fyrirtækisins segir fólkið allt komið úr landi og vinnsluhúsið hefur verið dæmt ónýtt. Dómsmálaráðherra undirstrikar að ónákvæmni í fyrstu svörum hennar vegna aðgerða Norðurlandanna á Gaza hafi verið leiðrétt fyrir löngu. Engin ákvörðun hefur verið tekin að bjarga fólkið þaðan sem fengið hefur dvalarleyfi hér vegna fjölskyldusameiningar. Tugir féllu í gærkvöld í árás Bandaríkjamanna á skæruliðasveitir í Írak og Sýrlandi sem njóta stuðnings íranskra stjórnvalda. Þetta stærsta árás Bandaríkjamanna í Miðausturlöndum í yfirstandandi átökum. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu biður íbúa að tilkynna dularfullar mannaferðir í kringum heimili vegna hreinu innbrota undanfarið. Sumir þjófarnir undirbúa glæpi sína vel með allskyns tækjum og tólum. Eilíft líf, hlíðin hjólastóll og eplatónar voru í aðalhlutverki á UT-messunni í Hörpu í dag og seiðandi ljósadýrð sviðsmynda lýsir upp Kópavogi í tilefni vetrarhátíðar þar sem við lítum við á eftir. Gott kvöld. Við byrjum á tilkynningu sem var að berast frá sóttvarnarlækni en mislingar hafa greinst hjá fullorðnum einstaklingi á Landspítalanum. Hann kom erlendis frá með flugi miðvikudaginn 31. janúar síðastliðinn og nú í einangrun. Búið að hafa samband við þau flugfélög sem fluttu viðkomandi og farþegar upplýstir smithættu en hún mest áður en útbrot koma fram. Útbrot sjúklingsins komu fram daginn eftir að hann kom til landsins og hann leitaði læknis 2. febrúar. Mislingar eru bráð smitandi og alvarlegur sjúkdómur en þáttaka landsmanna í bólusetningu við honum nú komin undir 90% sem of lágt hlutfall til að viðhalda hjarðónæmi. Síðast greindust mislingar hér á landi 2019 þegar 9 manns greindust þar af 7 í hópsýkingu. Öll smitin mátti rekja til útlanda en við fjöllum nánar þetta á ruv.is. Fyrsta stóra uppsögn ársins var í Grindavík þegar tæplega 50 starfsmanna útgerðar og fiskvinnslu fyrirtækisins Stakkavíkur var sagt upp. Eigandi fyrirtækisins segir að vonin hafi lifað lengi að halda vinnslunni áfram en nú sé útséð með það. Áhrif jarðhræringana á atvinnulífið eru áþreifanleg eftir uppsagnir hjá útgerðar og fiskvinnslu fyrirtækinu Stakkavík í Grindavík. 47 starfsmönnum fyrirtækisins var í síðasta mánuði sagt upp en 100 manns störfuðu hjá fyrirtækinu sem fjölskyldu fyrirtæki stofnað 1988. Vinnsluhús fyrirtækisins ónýtt. Hermann T.H. Ólafsson, framkvæmdastjóri fyrirtækisins, segir þungbært að segja fólkinu upp en það hefur flest unnið lengi hjá fyrirtækinu og kemur erlendis frá. Jú, það var náttúrulega bara mjög erfitt en maður sá náttúrulega ekkert fólki. Fólki mikið erlendis og maður var búinn að hafa samband við það og maður var búinn að láta þau vita að mögulega yrði þetta niðurstaðan. Það var náttúrulega mikið af fólkinu erlendis og við vorum svo sem búinn að ræða við fólki að við værum alltaf að bíða eftir svari frá náttúrnaðarstofnun. Fólk vissi það. Fólk vissi það að húsið var mjög illa farið. Fólk vissi það að þetta var eina fyrirtækið í Grindavík sem að lenti í þessu. Starfsfólki okkar vissið allt saman. Þannig að þau voru náttúrulega nokkuð svona vel undir að búin og að þetta gæti orðið niðurstaðan. Starfsfólkið hafði ekki nein hús að venda þegar bærinn var rýmdur fyrir áramót. Og svo faraðu út og ætla svo koma aftur í janúar og 15. janúar ætla nú flestir að koma aftur og þá gerist þetta. Og þá var ég bara að hæja á þeim aftur og búin að kaupa sér flugfara og ætlaði bara að koma. En þá gerist þetta að þeir kemur sér glinun og svo líður svolítið tími og má yngi fara inn í fyrirtækið og líður svolítið tími þá hvernig niðurstaðan kemur að húsi sjónið. Útgerðin sjálf heldur áfram svo sjómenn og skrifstofufólk hefur enn vinnu hjá Stakkavík en hvort vinnslan verði byggð upp annar staðar alls óvíst. Þú veist, þetta er eiginlega ekkert að segja, en svona það er smá von. Grindvíkingar komast heim næstu 2 daga til að sækja eigur sínar og hafa til þess 6 klukkutíma. Fjórðungur húsana sem hafa verið metin telst gjörónýtur. Uppfært hættumat veitti ráðrúm til að hleypa fólki inn í bæinn. Íbúar þurfa skrá sig á Ísland.is og verður aðkoma bæjarins Suðurstrandarveg og Nesveg en ekið verður frá Grindavík Grindavíkurveg. Líkur á eldgosi aukast þó með hverjum deginum
og hafa vísindamenn varað við því að það gæti hafist með stuttum fyrirvara. Almannavarnir segja að ljósi þess geti íbúum bæjarins þótt óbærilegt að bíða eftir því að fá að sækja eigur sínar. Skipt verður í tvö hol, það fyrra frá klukkan 8 til 2 og svo klukkan 3 til 9 annað kvöld. Ef það þarf að rýma með skömmum fyrirvara verður það gert með sírenum og SMS skilaboðum. Það hafa borist 432 tilkynningar um tjón til náttúruhamfaratryggingar vegna Grindavíkur. Af þeim 266 húsum sem hafa verið skoðuð eru 53 óviðgerðarhæf eða metin sem altjón. Tvö innbú sömu leiðis, enn á eftir að skoða á annað 100 hús og 30 innbú. Engin ákvörðun hefur verið tekin að bjarga fólki frá Gaza sem fengið hefur dvalarleyfi hér vegna fjölskyldusameiningar. Þetta segir dómsmálaráðherra og undirstrikar að ónákvæmni í upphaflegum svörum hennar hafi verið leiðrétt fyrir löngu. Í kvöldfréttum sjónvars í gær kom fram að yfirvöld á hinum Norðurlöndunum hafi aðstoðað aðra en eigin ríkisborgara við að komast burt frá Gaza, ólíkt íslenskum yfirvöldum. Það þvert á það sem ráðherrar héldu fram fyrst, en drógu síðar í land með. Þetta hefur skolast mjög til í umræðunni, en dómsmálaráðherra ítrekar að allt eigi að liggja skýrt fyrir. Þar sem Gaza í herkví Ísraelshers kemst fólk ekki burt nema með aðstoð sendimanna erlendra ríkja. 100 palestínumenn á Gaza hafa fengið dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar. Íslenska ríkið hefur þó ekki aðstoðað þá við að komast til Íslands. Fólkið því fast á Gaza en Sameinuðu þjóðirnar hafa ítrekað lýst því yfir að engin staður á Gaza sé öruggur. Aðal atriði málsins eru þau að samkvæmt þeim upplýsingum sem að íslensk stjórnvöld hafa aflað sér að þá eru norrænu ríkin að sækja inn á Gaza, þau hafa sótt sína ríkisborgara og fjölskyldumeðlimi þeirra sem og dvalarleyfis hafa sem að höfðu fengið dvalarleyfi í ríkjunum fyrir 7. október og höfðu sannarlega dvalið í landinu. Upphaflega fóru ráðherrar þú og forsætisráðherra meðal annars rangt með mál þegar að vísa var til þess hvað Norræn stjórnvöld gerðu, önnur Norðurlönd. Hvers vegna og hvaðan komu þær upplýsingar? Ég fór ekki með rangt mál en í frétt frá 29. desember þá var ég ekki nógu nákvæm. Það annað viðtal við mig tekið sama dag þar sem að ég mjög nákvæm. Ég leiði rétti síðan þetta fyrra viðtal nokkrum dögum setna og síðan hef ég verið mjög skýr í mínum málflutningi. Hvar er ferli statt að koma fólki til land sem stendur ekki til að hjálpa því að neinu leiti sem að hefur fengið dvalarleyfi á grundvelli fjölskyldusameiningar? Það hefur engin ákvörun verið tekin það að fara í þetta sérstaka verkefni sem að íslensku stjórnvöldum ber engin skylda til að fara í. Og viðtalið við dómsmálaráðherra má nálgast í heilsinni á ruv.is. Bandaríkjamenn gerðu í gærkvöld loftárásir á skæruliða hópa í Írak og Sýrlandi sem njóta stuðnings Írana. Árásin var gerð í hefndarskyni fyrir drónaárás í Jórdaníu síðustu helgi þar sem þrír bandarískir hermenn féllu. Joe Biden bandaríkjaforseti sagði í yfirlýsingu að árásin sýndi að skaðaði einhver bandaríkjamenn yrði því svarað. Hallgrímur, hvað vitum við meira þessa árás? Ja, John Kirby sem talsmaður þjóðaröryggisráðs Bandaríkjanna sagði að það hefði verið ráðist á þrjá staði í Írak og fjóra í Sýrlandi á samtals 85 skotmörk. Staðirnir hafi verið sérvaldir til þess að forðast að valda óbreyttum borgurum skaða. Það virðist endur ekki alveg hafa tekist. Stjórnvöld í Írak segja að í hóp að 16 hafi fallið þar og óbreyttir borgar hafi verið í þeim hópi. 25 særst. Í Sýrlandi þá féllu 23 skæruliðar að sögnu mannréttindasamtaka í Sýrlandi en það upplýsingum ber ekki alveg saman það hvort að óbreyttir borgar hafi verið í þeim hópi. En hvað segir þessi árás okkur bara stöðuna í Miðausturlöndum? Þetta stærsta árás sem Bandaríkjamenn hafa gert í Miðausturlöndum frá því þessi átök brutust út og þetta klárlega birtingarmynd þess að átökin að breiðast út Miðausturlönd en svona þeir hefðu geta gengið ennþá lengra. Og ef við skoðum þetta aðeins, þá stýðja Íranar við herska og hópa víða. Það Hezbollah í Sýrlandi, Hezbollah í Líbanon, Gaza, Hamas á Gaza, Hútar í Jemen
Og svo eru það svona skæruliða hópar hérna og þaðan sem eru starfrættir í Sýrlandi og í Írak. Og þessir hópar, þeir hafa verið að gera svona nokkur hundruð ára, nei ekki nokkur hundruð, svona á annað hundrað árásir á bandaríska hermenn sem eru í þessum tveimur löndum og í Jórdaníu. Þeim hefur verið svarað og þessi árás í gær var svona kannski harðasta svar bandaríkjamanna við þessum árásum hingað til. En fréttaskýrendur hafa verið að tala það að með því að ráðast á þessi tvö lönd, en til dæmis ekki á Íran sem bandaríkjamenn telja séu svona kannski mennirnir á bakvið þetta, þá sé það aðferð bandaríkjamanna til þess að svara árásunum án þess að í raun og veru allt sjóði upp úr á í miðausturlöndum. En síðan kannski verður tíminn að leiða svolítið í ljós hvort að það takist. Mm. En hver hafa viðbrögðin við árásunum verið? Stjórnvöld bæði í Írak og Sýrlandi hafa gagnrýnt þetta harlega. Rússar eru búnir að óska eftir fundi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. En utanríkisráðherra Evrópusambandsins þeir ræddu stöðuna líka í dag og þar voru áhyggjur viðraðar af því að þetta gæti leitt til enn meiri átaka. Min ittijah wahid wa takhtariq as-siyada al-iraqiyya min dun an tu'ti dhara'i' wa barahin wa adilla min dun an tu'ti موقف صريح للحكومة العراقية بالتالي الحكومة العراقية وقفت عاجزة وكانت غير قادرة على إعطاء مبررات لما تقوم به الولايات المتحدة الأمريكية We ask for restraint and we ask for dialogues and diplomacies It's the only way that we can calm down the situation in the Middle East Iran's proxies have played with fire for months and years and it's now burning them Innbrotahrina gengur yfir á höfuðborgarsvæðinu og víðar. Þjófarnir beita ýmsum brögðum við iðju sína. Lögreglan hvetur fólk til að tilkynna ef það verður vart við dularfullar mannaferðir. Lögreglan vakti nýverið athygli á því að nokkuð væri innbrot í heimahús og hvatti fólk til að láta lögreglu vita grunsamlega mannaferðir, skrá hjá sér bílnúmer og taka ljósmyndir ef mögulegt Innbrotsþjófar fylgist gjarnan með húsum áður en þeir láti til skara skríða og beiti ýmsum brögðum með að kanna hvort þau séu mannlaus. Íbúar höfðu orðið varir við tannstöngla í hurðafalsi og það svona til að merkja hvort að ykkur hafi komið inn eða ekki þannig að þjófurinn að fylgjast með heimilinu með þeim hætti. Skúli segir það einatt mikið áfall fyrir fólk ef brotist inn hjá því, jafnvel þegar litlu sem engu sé stolið. Og það mikið róta, það verið að róta bara í öllu skúffum. Þetta svo mikil árás á þitt enga lífa eða brotist inn á þitt heimili. Það bara, og það verið að sækja í skarkripina, einhverjum með peninga, minni raftæki og þess aftar. Og það sem við hérna, finnum hjá fólki að þetta stundum skarkripur frá mömmu eða ömmu og ekkert endalega kannski mjög verðmætur en hefur mikið tilfinningalegt gildi og við komum til að sakna sárt. Hann minnir fólk á að loka gluggum og passa að hurði séu vel læstar þegar það fer út. Þú getur verið með tímastilla lýsingu innan þeirra, milli herbyggja, útar fyrir gang reglulega og síðan líka góða lýsingu baka til. Eilíft líf, hjólastóll sem eltir eigandan, þrívítar, foss og tónar úr eplum voru meðal þess sem var hægt að fræðast á upplýsingatekni messu í Hörpu í dag. Það margt og mikið að sjá hérna á upplýsingatæknimessunni í Hörpu í dag og það má segja að þessi kappasturshermir frá GT Akademíunni sé svona táknrætt fyrir þá hraðferð sem að tæknin á inn í nútímann. Úps. UTMS-an hófst í gær en þá var ráðstefna og sýning fyrir fagfólk í upplýsingatækni en í dag var tæknidagur fyrir alla. Að messunni stendur ský í samvinnu við Háskólan í Reykjavík og Háskóla Íslands. Þetta lokaverkefni mitt í BS í hátækniverkfræði. Þetta í rauninni gert fyrir fólk sem hafa takmarkaða hreyfigetu. Þannig að þetta hugsa að veita öryggi fyrir þá þegar þau eru að labba og reyna að æfa eða viðhalda gönguferni. Þannig að hjólastóllinn, eins og við sjáum á vídeóinu, að elta notandann og svo þegar þú stoppar, þá hann beint fyrir aftur og þú getur sest niður þegar þú þarft að hvíla þig. Í Eldborgarsalnum var ráðstefnan ástríða fyrir ódauðleikanum, getur tæknin læknað dauðan. Þar tókust á þeir Djó Cordero, rithöfundur og framtíðarfræðingur og Kári Stefánsson hjá Íslenskri erfðagreiningu það hvort eilíft líf væri í sjónmáli og hversu eftirsóknarvert það væri. Ýmislegt lítur að jarðfræði og umhverfismálum, vakti forvitni gesta og margt var í boði fyrir yngri kynslóðina.
Þetta er sem sagt Makey Makey, sem er þetta hér. Þetta er uppfinningatæki sem er hægt að búa til alls konar hluti til úr. Og hérna erum við með smá svona hljóðfærastöð, þannig að krakkarnir geta tengt alls konar hluti eins og leir og ál og meira að segja epli, bara allt sem að leiði rafmagn. Og samspil náttúrunnar og tækninar setti svip sinn á daginn. Herri, þetta er hérna uppspretta tækninar sem unni í samstarfi við Origo. Þetta er sem sagt tæknilegur foss sem rennur hérna yfir íslenska náttúru. Eigum við að kíkja inn í fossinn? Já. Hvað er hérna inni, Sérum? Hérna erum við með meiri uppspretta tækninar. Og svo við búið að hanna hérna hljóðheim eftir Arnar Sigurðsson. Og það eftir að skipta hljóð eftir hvernig stuðu úr því. Og vonandi labbar bara hérna inn og labbar aftur út og þá ertu bara komið með nýja hugmynd. Michelle O'Neill, varaformaður Sinn Féin, var í dag fyrsti lýðveldissinninn til að taka við starfi fyrsta ráðherra Norður Írlands. O'Neill tók við starfinu eftir að þing Norður Írlands, Stormont, var endurreist eftir 2 ára hlé en það hlé stafaði af deilum stöðu Norður Írlands eftir útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. DUP, flokkur sambandssinna, ákvað á endanum að endurreisa þingið. Marie-Lou MacDonald, leiðtogi Sinn Féin, sagði í gærkvöld að hún teldi að sameining Írlands væri nú innan seilingar þó að margt ætti eftir að gerast fram að þeim tíma. Langstærsta þorrablót grindvíkinga til þessa haldið í kvöld utan Grindavíkur, eðli málsins samkvæmt. Partíð í Smáranum og vonir á 1000 gestum og mikilli gleði. En þú vilt ekkert rífur bokkur, þú vilt bara Ég veit það ekki. Á ég setja það inn hafa líka. Hafa með. Það fann í Vox. Við erum bara mjög peppuð fyrir þessu öllu saman og við ætlum að skemmta okkur vel hérna í kvöld. Og það metið aðsókn? Það metið aðsókn. Það vera 1000 manns í húsinu í kvöld. Og mikil eftirvænting? Mjög svo. Pressa frá samfélaginu að halda blótið. Og við erum bara glöð og stolt yfir viðbrögðunum. Þannig að þetta öðruvísi en það allir sammála að skemmta sér? Já, algjörlega. Nú ætlum við bara að gleyma þessu daglega algaþrasi sem við erum að standa í og eiga bara notalega kvöldstund og skemmta okkur saman. Það ennþá svolítið stund í blót en nefndin byrjuð að skemmta sér? Já, við hittumst alltaf og horfum á myndbónd annálinn sem við búum til. Og síðan komum við hérna og tökum á móti fólkinu þegar kemur í salinn þegar blótið byrjar. Gott kvöld, kæru grindvíkingar og velkomnir á Þorrablót. Við erum Einarsson heiti ég og hjá mér Úlfar Rúðinsson, lögreglustjóri Sauðnesjum. Við höfum haft okkur áhyggjur af því að þeir grindvíkingar hafa ekki verið að skemmta ykkur á vandræða. Þannig að við höfum sett saman smá áætlun það. Það eru hækkar. Og vetrarhátíð stendur nú sem hæst með fjölda viðburða víða höfuðborgarsvæðið. Hafdís Helga Helgadóttir hefur komið sér fyrir í myrkrinu í Kópavogi sem þó upplýst af sviðismyndum ljósaverki eftir margvellaunaða listakonu. Já, mikið rétt, þetta er eitt af 150 listaverkum eða yfir 150 listaverkum þar sem að listamenn nýta sér ljós og myrkur til þess að lífga upp á skammdegið og Eygló Harðardóttir. Höfundur þessa verk sem við sjáum hér er hjá okkur Eygló, þú ert þaulreindur listamaður en þetta hlýtur að vera svolítið óvenjulegur efniviður eða hvað? Já, þetta er óvenjulegur efniviður því að hérna, þetta er bygging í almannarými, þetta er kirkja. Þetta er svona drottning hér í Kópavoginum á Borgarholtinu og til þess að geta unnið á þessa byggingu þá þarf maður að þekka hana vel og einhvernig kynnast henni og hérna og það er það sem ég gerði. Ég hérna skoðaði bygginguna og ég skoðaði líka verkinina Gerðar Helgadóttur sem eru kirkjugluggarnir, steindir gluggar í kirkjunni og kirkjan er böðu ljósi, lituðu ljósi. Og það er mikil hreyfing því að sólin hreyfir sig á himninum og hreyfing á litum. Þannig að litir og hreyfing, það er svona grunnstefið í þessu verki og einnig áhorfendur, fólki. Já, áhorfendur sem að koma út í vetrardýrðina, er það eitthvað sem hefur verið of hrædd við kannski að nýta okkur veðrið og myrkrið til þess að skapa list? Þetta er kannski bara spurningum sko tækifæri og hérna útilistaverk eru ónýtt tækifæri og hérna Og minnst frábært að Kópavogsbær skuli velja listamenn til þess að vinna á kirkjuna. Og þetta verk er sem sagt
svona ég hugsa þetta svona sem svona himnu á kirkjunni sem að byggð upp af 5 sviðsmyndum sem eru litir og hreyfing ljós. Akkurat það og sko að mæta og sjá verkið með eigin augum mikil svirði og mikil upplifun og við þökkum fyrir héðan frá Kópavogskirkju í Kópavoginu. Takk fyrir það Hafdís. Og við ætlum að líta til veðurs. Í kvöld gengur smá lægði yfir suðvestanvert landið, þar gæti því bætt í vindum tíma með dimmum éljum, en spár hafa verið nokkuð á reiki. Á morgun snýst í norðan og norðaustanátt, yfirleitt og golu eða kalda og víða dálítil él. Það léttir þó til sunnalands en annað kvöld má einnig búast við einhverjum éljum á þeim slóðum. Kalt í veðri. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem að færa okkur þær í kvöld. Það var sannkölluð markaveisla í enska fótboltanum í dag. 8 mörk voru skoruð þegar Newcastle tók á móti Luton. 8 liða úrslitum bikarkeppninnar í blaki lýkur helgina. KA og Hamar unnu sér sæti í undanúrslitum karla í dag. Og Valur gerði góða ferð norður í land í úrvalsdeild kvenna í handbolta. Þetta var margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Þá ætlum við að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Mislingar hafa greinst í sjúklingi á Landspítalanum. Hann kom frá útlöndum fyrir 4 dögum og nú í einangrun. Hlutfall bólusettra hér of lágt til að viðhalda hjarðónæmi. Nærri 50 starfsmönnum útgerðar og fiskvinnslufyrirtækisins Stakkavíkur í Grindavík hefur verið sagt upp. Eigandi fyrirtækisins segir fólki allt komið úr landi og vinnsluhúsið hefur verið dæmt ónýtt. Dómsmálaráðherra undirstrikar að ónákvæmni í fyrstu svörum hennar vegna aðgerða Norðurlandanna á Gaza hafi verið leiðrétt fyrir löngu. Engin ákvörðun hefur verið tekin að bjarga fólkið þaðan sem fengið hefur dvalarleyfi hér vegna fjölskyldusameiningar. Tugir féllu í gærkvöldi árás Bandaríkjamanna á skæruliðasveitir í Írak og Sýrlandi sem njóta stuðnings íranskra stjórnvalda. Þetta stærsta árás Bandaríkjamanna í Miðausturlöndum í yfirstandandi átökum. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu biður íbúa að tilkynna dularfullar mannaferðir í kringum heimili vegna hreinu innbrota undanfarið. Sumir þjófarnir undirbúa glæpi sína vel með allskyns tækjum og tólum. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og á rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, verið þið sæl. Á rúf í kvöld. Karla og Jónas, dönsk fjölskyldumynd sem segir frá þegar Karla hittir Jónas í sumarleyfi og getur ekki hætt að hugsa um hann. Dansaði gegnum lífið, bresk gamanmynd sem fjallar konu sem kemst að því að eiginmaður hennar til 35 ára hefur verið að halda við bestu vinkonennar. Enders Game, vísindatrilli frá 2013.